Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Justin, Manipud Mountain Province. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadalalin Herbacio Gonzales Prado, J.R. Prado, kan Eliana J. Prado iti Saudi Arabia. Kastamat da Danilo Gonzales iti Bagabag, Nueva Vizcaya, Dennis Gonzales iti Aguinaldo, Ifugao, kan family Gonzales ti Palanan, Isabela. Nagapo ti kablaaw ken ni Jeffrey iti Baguio City. Makablaawan pa iti Pasis family ng runa ni Manong Domingo Pasis alias Penduko kan manang Alice Pasis iti Sentro, San Roque, San Manuel, Pangasinan. Concepcion kan Asitura family ti Dagupan City, Pangasinan. Mrs. ko Anilin Concepcion, anak ko ada Macleo kan Marcen, nanay Sosima kan kakabsat ko from Angelo Asitora Concepcion. Lakay ko ni Goldwyn Guaves from Zenel Limos Guaves. Amin akailyak dita Al-Alinaw Norte from Imelda Velasquez. Amin at tagatangadan San Quintin Abra kan asawak ani JP Rapacon Alejo from Leniki Alejo. Makablaawan pa ti Binayan kan Fernandez family kan amin at taga-Ukpakan Manamtam Bambang Nueva Vizcaya from Anthony Binayan. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Justin. Dear Manang Emmy,
Naimbag nga orasyo amin, kastamatan kadagiti na ayat adumdumngag iti programa yo iti YouTube. Nabayagan nga agdangdangagak iti programa yo. Kat manipod iti pakasaritaan dagiti letter sender yo, ad-addan anawaknitan ti panunot ko, tapno ibinglay ko tinabayagan akup kopikupan ti barukong ko. Kantap no mapalubusak meten tila dingit nga imimpenek iti naunday a panawen. Justin latakuman ti yawag yu kanyak manang tubuak ti Mountain Province ngam agub obraak iti syudad ti Baguio. Ti pakasaritaak ket napasamak idi agad adalak paylaeng iti maysa nga universidad iti syudad ti Baguio. Tunggal bakasyon, wenno basta nawaya akmanang, agawid ak iti lugar mi, tapno tumulong kadagiti dadakkel ko iti garden, kat makaurnong iti kwarta abus-busek iti panagadal ko. Iti na minsan a bakasyon a nagawid ak iti probinsya mi, nasangpatak nga adda dagiti dayo a makidupdupong kadagiti kakalugarak. Maysa kadakwada ni Mike. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang. Siyak ni Mike. Estudyante ak manipod iti syudad ti Manila. Syakmat ni Justin, ije Bagyo ti pagadadalak. Agawid akla dito'y lugar mi, tunggal adawayak wano kada bakasyon. Kasta gayam. Isumot lang nga itaka lang nga nakita. Nabayag kayo ka din nga da dito'y lugar mi, kadagiti kakadwam? Medyo. Naimbitaranak ngamin iti selebrasyon ti Cordillera Day. Isa simurot ak kadagiti kakadwak ito organisasyon. Kasta ka di? Anya ngay mo ti organisasyon nyo? Environment advocate kami. Kang runa na panggap mi timang protektar iti nakaparswaan. Iti aglawlaw. Ket isong adda kami ita dito'y Cordillera, partikular dito'y lugar yo, takayat mi tulungan dagiti indigenous peoples. Dagiti IP sa kasken ka. Tapno mailaban nyo ti karbangan nyo kadagiti daga at agikwayo, kontra iti saan anasayata panggap ti gobyerno. Mabit man lang. Kunam anaawis kayo dito'y para iti selebrasyon ti Cordillera Day, saan ka di? Wan. Sige Justin ha. Paypayapayan nak di kadwa ko. Ang mga noda na patag nga ibagana. Nice meeting you. Katsapay la ko ma. Ta saan aday dito umunakan maudi pa nagsarita ta. Panawan ka pa'y. Pinanawan na kon. Naawis da kano iti Cordillera Day. Kat inton Hulyo pa iti selebrasyon ti Cordillera Day. Ngudo pa ila ita ti Abril. Makapati ikaw Baybay akman langan da nga imbaga ni Mike. Tinapatag kanya kita. Adda na amamok nga agad adal iti Manila. Sigurado nasisirib da ta iti syudad ti Manila ti pagadadalan da. Kan naiduman ni Mike. Malaksid analaing asumarita, nataerpay. Amom gaya magdagiti dayo dito lugar tayo, Justin. Wan tatang, estudyante da gaya manipod ije Manila. Wan, ada dagiti kakalugaran tayo amamati ka dagiti ibagbagada. Gamadalat tamot dagiti saan. Ha? Anya ti kaya siya sa wan tatang? Nabagas ngamin ti panarita da anak. Naunag-unay dagiti punto da. Narigat abato kay dagiti kaskada kaming agtaltalin aglaeng dito'y probinsya. Ngamno dagiti kasken kang agad adal, nalabit analaka maawatam ti pamalawag da. Tatang? Iso nasaya at martanam amom ida anak kao. Napipiakan ka, takas itinakunakon, agad adal ka.
Sigurado ang nalakalaeng maawatam no anya ti ibagbagada. Sa bagay. Alaro dan tatang. Maturog tayon, tani, rabiin. Masapa tayo pa'y amapan ijay inton bigat. Sika Justin, tako na mga gadadal ka mo ti syudad ti Baguio. Bagaman kanya kita? Anya ti nagdumaan ti syudad ti Baguio diti probinsyayo. Dito'y lugaryo. Adayo ana ulimak dito'y lugar mi. Sana kas ijay syudad anagulo. Pasig nga ungor ti lugan ti mangeg. Sana kas dito'y anabaltaw pa laang amangeg ti uni dagiti billit. May sa dayta ka dagiti ibagbagakan ka. Oh, anya pa'y. May papanmat iti angin, kan iti aglawlaw. Kasano ayarig mo ti syudad ti Baguio dito lugaryo? Ijay Baguio, nakaro ti polusyon. Ngam dito'y lugar mi, presko ti puloy ti angin. Masayop mo ti sadiwa nga ayamuom, nga agtaod ka dagiti kayo iti aglawlaw. Sana kasi di syudad, nga asok manipod iti tambutso dagiti lugan ti masayop. Dayta ti bagbagak. Dayta ti puntok. Kat amin dagita. Gobyerno ti makagapo. Naimbag ko ma, no para ka dagiti umili a Pilipino dagiti development nga aramidan da. Ngam saan mat? Tati mairan-ranod. Dagiti babak ng abusado. Dagiti kapitalista. Kang runaan na. Dagiti ganggan na at manipod iti nagduduma pagilyan. Saan mata dagiti umili a Pilipino? Mike, Kati kang runaan na biktima ditoy. Dagiti kas kada kayo nga eyepiece. Amom Justin, iti kadakon diti lugaryo. Ingkadong ko ti sana nga agsubli di syudad ti Manila. anya? Kaya't ko tagtalinoy langan ditoy, tapno makatulong ang kada kayo amang ilaban iti karbangan nyo kadagiti sanikwayo. Tamamati kami kadagiti kakadwak ita, nga iti saan nga agbayag. Makadanon dito'y dagiti kapitalista, karamanin dagiti ganggan na it akakunsabos da. Dadailin dato'y lugaryo, para iti ibagbagada a panagasenso. Katday tati saan mi nga itulog kadagiti kakadwak. Adda kami ditoy, tapno ilaban mi ti karbangan nyo. Salakniban da kayo kontra kadagiti mananggundaway. Dayta ti maikarikkan ka, Justin. Una yan. Umukuok iti kaunggak dagiti bagbaga ni Mike. Panagriknak kat nakataltalgedak. Panagriknak kat nasaraka konti knight in shining armor ko. Manang, saan ka pa maturog? Ne, ada kagayam dita ading. Ala, dinak nadlaw? Adamin pampanunutak ading ko. Isong aklunak. Jack nadlaw nga inasit ganak. Sino nga minti pampanunutam? Ha? Ay, ne, awan ti pampanunutak ading. Ala, katno ko nam nga adda? Ha? Imbaga kaya ti kasta? Wan mo't manang? Ay na, sika talaga. Tinasayaat, sumrag tan ijisilid. Maturog tan ading ko, tani, adaluman ti rabii. Gapu iti masansan a panakisarsaritak ken ni Mike.
Kan iti panangiparik na nakada kami ng runa kanyak nga isak sakit na kami. Ininot anat nagtirik na kenkwana manang Emmy. Ad-adamatan nga impakita na no kasano ti panangisakit na kadagiti eyepiece akas kanyak. Iti may sagundaway manang, inawis nak ni Mike adumaray iti lecture. Gaputa adda ti talo asabali pay akadwak nga agtutubo, manipod iti lugar mi, imanugutak. Impagarup ko manang numapan kami iti may sa abalay, wanno pasdek, tapno ijay kami nga agdengeg iti ibagbaga ni Mike a lecture, ngamnas daawak, takabayatan ti pannagnami. Nagturong kami iti bantay a pagbutbut ngan mi, apapanan iti lugar mi. Taag dinamag nga adaagap apon ijay nga armado a grupo. Aditi kabakira na pagbutbut ngan iti lugar mi tinang ikuyugan kata kami da Mike. Kat sigun iti makitak dito Kasla camping site to'y lugar at tinurong mi. At dapat dagiti napatakder atent. Madlaw nga agsagsagana dagiti sinangputan mi dito Nakasta talaga nga amuda nga umay kami. Nga ikuyog da kami dito'y da Mike. Pudno gayam nga dagnana dito'y akabakiran. Saan damat nga armado? Justin, okay ka kadila When Mike, okay aklaan. Anya ti aramidan dagiti sinangputan tayo dito Agsagsagana damat, Mike. Di matimbagakan ka, kastamatan ka dagiti kakaduam asimurot. Nga da maangay a lecture dito Isong agsagsagana dagiti kakadwa kasi ng putan tayo. Kakadwam ida? Wen Justin, isong awan ti rumba nga pagdanagam. Apay, mabutan ka kadi? Saan? Saan mat Mike? Mas daawak lang amin. Jack ninamnama nga adasang putan tayo dito Jack ninamnama dito iti papanan tayo. Awan ti rumba nga pagsidaawam Justin. May mayat iti dayto a lugar a pakaangayan ti lecture. Presko ti hangin. Marik na tayo, nga sidag tayo iti nakaparswaan. Sa bagay, husto day nga imbagam. Tinasayat, agina na kapay. Da kayo kadagiti kakadwam. Madamdamalaeng, mangrugin ti lecture. Tayo Pilipinas. Talaga ang naglaing asumao ni Mike. Naglaing nga agpalawag. Awanan apulos ti makunakan kuana. Mariknak tinalaos apan ang sakit na kadagiti kas kada kami amarigrigat. Mamati ak iti amin nga ibagbagana. Gapot agpay sumat ngamin. No saan ko maalusok ti linted nga ipatpatong pal ti gobyerno. Awan ko mamot ti agrigrigat a Pilipino. Iso a husto amin nga ibagbaga ni Mike. Ay, talaga anak taer ni Mike. Madlaw a malalaki iti langanang agsasaw iti sangumi. Agminar tinabakad a pamagina iti suot na a kamiseta. Rumingbaw a talaga ti kinataer na. Kumbinsido ak kadagiti ibagbaga ni Mike. Iso ano kidawon na ako mapengak iti grupo. Wano organisasyon da. Saan ak nagduado nga umanugot. Babaan iti kasta nga aramida. Mataginayo nan ti panagkuykuyog mi ken ni Mike.
ngat. Ngam apay nga akas laawan pa'y panggap ni Mike amang itulod kada kami kadagiti kakadwak iti lugar mi. Adapay nga ta sa bali nga aktibidad ama sapol ama isayangkat. Kasano kami ang makaawid? Numarabyan kami. Lalaki nga armado dagiti si Mangpat. Sino dagiti armado a lalaki? Agoray ka. Diyan may isa ka dagiti armado a lalaki si Mangpat a kasarsarita ni Mike. Kalugaran mi day jay. Diyak lagi tagbidot. Ni Manong Mark dayjay agayam ni Manong ko. Agam ang muda gayam ka ni Mike. Apay nga armado ni Manong Mark agayam ni Manong ko. Anya di kaya't asawan dayto eh. Dagiti bagbagang armado a lalaki asin mangpot itay ditoy. Isuda dagiti mangsal sa laknib ka dagiti kakalugaran nyo aman nalon. Nangruna dagiti mailupit-lupit. Dagiti mag-agrabyado a kakalugaran nyo aman nalon. Ha? Adamot la kalugaran nyo a kakadwada. Ada ka dam among? Mailasin ko ti daduma. Ngam saan ko a personal ngam mo. Jaklatan ibagbaga agayam ni Manong ko ni Manong Mark. Kasta ka di? Wan Mike. Wan gayam Mike. Sumip ngatan. Kasano nga agawid kami kadagiti kakadwak nga inimbitaran nyo dito eh. Justin, pasensya kan. Medyo delikado nga min dagdakiwas itisip ngat. Iso kasayatan, nagpalabas kayo langan ni Terabi dito eh. Ha? Diyan may sa atent. Talaga anay ranta pag ginanaan nyo kadagiti kakadwam nga inawis mi. Sapay la ko mata maawatam. Di mila kayat nga damay isagmak kada kayo. Iso sapay la ko mata di ka agungat ha? Apay ko mga gungatak. Agyamanak no kasta Justin. Ken, wan gayam. Di mo kumakunaan naman ang gundawayak ha? Ngam numabalin. Umyanak mo tan ititent apag inanaan nyo. Kayat ka kami na makadin na. Ha? Angam no, di mo kayat. Jack mat ipili. Jack mat imbaga, Jack kayat. Saan ka di? Ha? Awan anyaman na Mike. Sige lang. Umyan ka ititent apag inanaan mi. No iso ti konam. Jack maawatan tiriknak iti daydi akanito manang Emmy. Kaya rigak ti maitaytayok iti kaulpan, gaputa iti mismo nga abay ko tinagidaan ni Mike, iti tent ang nagpaknyan mi. Awan mo't ket iti dakes na kunak, taadamot kakadwami iti unag ti tent. Sakbay naturog kami, nagis-istorya kami pay adwa. Ad-adan ang naragsakanak, tadyak pulos ni namnama, amaikan kami itikas di agundaway, itinaam-amok alalaki, anakat nagan tiriknak. Numabalin la kumamanang, jak kayatan amalpas nagidi akanito. Tapara kanyak, awanan ti karagsakan akanito ti biyag ko, no di dayjay apagteng. Ngamjak la impagarup manang, nga apag-apaman lagayam day di arik na nga imapay kanyak. Gapota idi pumarbangonan, kastuyan dagiti pagteng.
agling ka. Justin. Shh. Di ka natagari. Alan, agtignay kan, kartingam. Masapula pumanaw tayo dito eh. Mapay. Sa dino tayo ang dagiti kakadwata dito. At dadan iterwara. Alan, agmurmuray kan ta pumanaw tayo dito eh. Aguray ka, Mike. Apay nga daig ka mo apaltog. Diyak maipalawag ita, Justin. Alakit din, agtignay kan. Masapula makapanaw tayo dito eh. Tara, Sam. Diyos ko, anya ito di mapaspasama kanya. Apay akadata pimanaw kami tinagpak niyan may apasat ti kabakiran. Kan, sa dino at di papanan mi. Apay akas to'y matan. Kasano ito? Lumaban tayo! Lumaban! Lumaban! Ay, Diyos ko, agpipinaldugdan. Ay, Diyos ko. Ako ba? Lumaban tayo ng gitika, Doktor! Lumaban tayo! Ni Mike Dayjay, makipimpinaldugan. Justin! Dalasaw! Dito oy! Nagigigayam, nagiti kakadwak na inawis ni Mike. Sumurod ang kadakwada. Masapa lang makadayo kami tinay sa lugar. Diyos ko, tarabayan na kami kuma. Hindi mo itulog ka dadaka sa mapasamak kada kami. Tulungan na kami, Diyos ko. Tarabayan na kami. Diyos ko, agyaman ak ta nakaawid ak, ngawan da ka sa napasama kanyak. Uray dagiti kakadwa ka agtutubo nga inawis ni Mike. Natalgad damat. Natalgad kami ang nakasubli dito'y lugar mi. Mamati ak ngawan pangipagaanda itinagbalin apadas mi. Kasigurado ang maong tanda. Naingat nga min abilin dagiti panglakayan dito'y lugar mi. Asaan kami amapan iti dayja kabakiran. Diyak mo't amo nga ijay ti pangikuyugan kada kami ni Mike. Sapay la kuma, tasaan ang nadlaw da tatang adyak kayam nagawit iti rabi eh. Justin, anak! Agring ka dikan! Agbiyahe ka pa'y ita nga agpabagyaw, anak ka! Ni tatang dayjay. Justin! Uwan tatang! Umayan! Agyang manak. Sigun iti jar ti amak ang mga ayap kanyak. Di na amo nga itay laang asimang putak diti balay. Agsagana akon. Tagbiyahe ak gaya magpaiso itang agsubli di bagyo. Agtignay akon. Sayang. Diyak man lang nakapagpakada iti nasaya at kan ni Mike. Takas demot nga minan tinapasamak. Naimbag ko manood da cellphone na. Ngamawan mat. Tama iparit ka no kadakwada. Anya nga tan tinapasamak iti pan nakirangat da. Kumusta damat ngatan? Nakapasyar kayo mat diti boarding house ko diti Bagyo, tatang? Naimbag man? Siya kung tiimbay nang isurot kadagiti masapol mo dito Bagyo, anak. Ta saan ang masangon ni Manong Mau? Apay nga min, tatang? Makumikom ni Manong? Medyaw, kung saan laaday ta, Justin. Nabara pa'y lang amin ti sitwasyon ayan tayaw. Ta nagre-renupak dagiti rebelde kung dagiti militar. Ha? Rebelde kan military kunayo, tatang? Wen, anak ko. Iti kabakiran na pagbutbut ngan tayo apapanan ta agdinamag nga dagom umok nga armado a lalakay. Anya? Day datag pa'y so Justin. Katamam,
Adda napapatay ka dagiti rebelde. Ay namakla at kalakit din no maamuam. Ha? Sino, tatang? Hindi ngay Mark akalugaran tayo agayim mismo ni Manong Mau. Anya? Day tate agpaisaw. Asino ngay timang ipagarup a rebelde magayam ni Mark agayim ni Manong Mau. Kinadapay may saan napapatay iti enkwentro, Justin. Sino, tatang? Jay dayo akaedad mutla da Mark kan Manong Mau. Jay pangulo ten akanayon ang makisarsarita kadagiti kakalugaran tayaw. Jay kunana nga estudyante jay Manila. Ay na rebelde mo't gayam. Isaw ti may sa kadagiti napapatay. Anya? Oo na yan. Awan apulos tinang ipagaraw. Rebelde gayam dagiti jay adayo ang naisarong ijay lugar tayaw. Diyos ko, ni Mike Lakit ti tidakdakamatan ni tatang. Amay sa kadagiti napapatay. Sa anak Lakit di nga agbidot. Oh, Justin, apay na paulimag ka anak? Ha? Awan, tatang. Awan. Dakkel tinagbalin nga epekto kanyak ti impadamag ti amak. Idi simmarongkar iti boarding house ko, idi agad adalakpay laeng manang Emmy. Ni Mike ngamin ti may sa kadagiti napapatay iti enkwentro. Sa anak Lakit di nga agbidot. Kayat man tilwak ti agarubos kadagidi akan ito, linapdak, tadyak kayat amakadlaw ti amak, kat amangan no pagdamagan nak. Sumagmamano nga aldaw asa anak strek iti pagadalan mi manang, gaputa talaga ariniknak tinapasamak. Kinupikupak iti barukong ko ti saem ti ipupusay ni Mike. Ti damo a lalaki anakariknaak iti ayat. Aklonat ka damot rims wa agurak kadagiti military. Taapay amasapul a pumatay da kinunkunak iti bagik. Ngem iti panaglabas dagiti aldaw, ininot ana amiris ko nga awan basol dagiti military anakarinnupak da Mike. Gaputa ar-aramidan dalaeng ti pagrebenganda tapno mapagtalinaed da ti linak ken kapya. Gaputa agdadata met akameng ti rebelde a grupo ti lalaki a nagpitikan ti pusok. Ininot ana awatak ti amin kang runaan ti sinangputan mi iti kabakiran, idi inawis na kami ni Mike. Daydi gayam ti gundaway apanang selebrar dagiti makakanigid a grupo iti bukod da a Cordillera Day. Maisupadi iti pudpud no a Cordillera Day amasel celebraran tunggal Hulyo 17. Gapu kadagiti napaneknekak anang waknit iti isip ko, naksayan ti sakit tinakam ko iti napasamak ka ni Mike. Ngem nagtalinaed ti sugat iti pusok, iti ipupusay na. Nakariknaak iti asikan kwa na, gaputa mamati ak akas iti dadduma, naalilaw mo't ni Mike iti awan kwenta na nga ideolohya, nga ikamkampanya dagiti makakanigid a grupo, ken manangalilaw at tao. Ti panangisalaysay ko iti padas kumanang, ket umuna nga agpang, tapno mapalubusa kon tiriknak iti daydi Mike, ket mga barwananak iti naulimek a panagbiag.
Agyaman akmanang, to'y pagayam mo, Justin. Justin, maawatak ti marikriknam, nang runakat damo nga ayat mo ako nam ni Mike. Talaga na saem, ngam ti pagyamanan tayo laengen, nasapa na amwam ti kinapudno, tama siguradok pagayam ko. Ad-ad ako maasaem kan sakripisyo tinapasaram, no nagbaligi damat anang lilaw kan ka. Husto ti desisyon mo ang mga barwananen, kat di ka paibalod itinapait kan nasaem anapalabas, nga intunda dagiti manangal lilaw at tao. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo itipadas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun, mapu